Ada orang beribadah supaya dia mendapatkan satu hal yang luar biasa dilihat oleh orang lain kalau dirinya spesial berbandingkan kepada yang lain. Sebahagian orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala mencari keramat. Sebahagian orang beribadah kepada Allah menginginkan berlaku kepadanya hal yang luar biasa. Sebagian orang beribadah kepada Allah ingin dinampak something pada dirinya. Mungkin sanjungan, mungkin pujian, mungkin kehebatan, mungkin apa saja yang menjadi keinginan kepada diri sendiri. Sikap seperti ini dalam ibadah tidak sempurna dalam hubungan seorang dengan Tuhannya bila di dalam ibadahnya mencari sesuatu yang ada kaitan dengan dirinya sendiri. Kata-kata hikmah di sini mengatakan bagaimana Allah akan menampakkan sesuatu yang luar biasa. Karamah, kemuliaan, hal-hal yang luar biasa. Jika kamu sendiri tidak mampu untuk melawan kepada hawa nafsu kamu sendiri yang kebiasaannya menginginkan sesuatu dari kamu. Hawa nafsu ini menginginkan daripada kita sesuatu. Seperti saya jelaskan tadi, umpama dengan berupa pujian atau sanjungan atau penghargaan daripada orang. Hawa nafsu bila menginginkan yang demikian dan dipenuhi keinginannya, walaupun terkadang dalam bentuk ibadah. Seorang beribadah supaya orang lain tahu aku istiqamah. Ada orang beribadah supaya dia boleh berjalan di atas air dan tak tenggelam. Ada orang beribadah, dia ingin dalam ibadahnya kalau mendoakan orang lain doanya mustajab. Ada orang beribadah supaya dia mendapatkan satu hal yang luar biasa dilihat oleh orang lain kalau dirinya spesial berbandingkan kepada yang lain. Hal-hal seperti ini yang boleh menjejaskan dan menjatuhkan nilai ibadah itu sendiri. Akan tetapi bagi orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menjadikan untuk dirinya sedikit pun matlamat untuk pribadi dirinya sendiri. Justru orang yang seperti ini, bila nampak kepadanya hal yang luar biasa, dia justru merasa kerdil. Bila nampak kepada dirinya hal yang luar biasa, dia malu. Bila nampak kepada dirinya hal yang luar biasa, melihat dirinya tidak layak. Tapi sebaliknya, bila orang beribadah hanya ingin melihat sesuatu yang luar biasa pada dirinya, dan kalau dinampak dia gembira, dia sendiri sudah menjadi hijab kepada Allah dengan keinginan hawa nafsunya untuk dikenali, berbandingkan ingin dikenali oleh Allah Subhanahu wa taala, akan istiqamah ibadahnya orang itu kepada Allah. Kalau matlamatnya adalah Allah, dia tak akan peduli orang tahu atau tidak. Tapi kalau matlamatnya manusia, dia telah menyekutukan Allah pada matlamatnya. Ini konsekuensi dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dikatakan di sini, katanya Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi, dia mengatakan, "Man lam yakun karihan li dhuhuril ayati wa khawariqil adati minhu karahiyatal khalqi li dhuhuril ma'asi fahiya fi haqqihi hijab wa satruha anhu rahmah." Barang siapa yang merasa tidak suka ketika dinampak pada dirinya hal-hal yang luar biasa. Barang siapa yang tidak suka ketika dinampak pada dirinya hal-hal yang luar biasa. Apa hal yang luar biasa? Macam-macam. Masyhur, pandai bercakap, skill. Hal yang lebih dahsyat daripada itu, mungkin ketika berdoa
terus mustajab, orang di hadapannya itu boleh berdiri yang awalnya tak boleh jalan contohnya. Atau apa saja hal-hal yang luar biasa. Katanya barang siapa yang merasa tidak suka ketika dinampak padanya hal-hal yang luar biasa, berlaku kepada dirinya hal yang luar biasa, dan dirinya merasa tidak suka ketika dinampak, seperti mana tidak sukanya dia tergelincir melakukan maksiat. Orang kalau melakukan maksiat dia tak mau, kalau tergelincir pun juga dia merasa malu. Kalau barang siapa yang merasa tidak suka ketika dinampak padanya hal-hal yang luar biasa, seperti mana tidak sukanya ia dinampak perbuatan maksiatnya ketika dia melakukan maksiat, maka sesungguhnya berasa suka kepada hal-hal yang luar biasa yang diinginkan, itu adalah hijab antara dia dengan Allah. Itu adalah tirai yang menutup hubungannya dengan Allah. Dia belum kenal kepada Allah hatta nampak keramat. Dia belum sampai kepada ma'rifah kepada Allah hatta nampak luar biasa pada dirinya. Apa sebabnya? Matlamatnya itu ingin dinampak luar biasa, ingin nampak keramat, ingin nampak suatu hal yang luar kebiasaan supaya dilihat orang. Itu kan matlamatnya. Macam mana akan dikenali oleh Allah atau mengenal kepada Allah kalau matlamatnya adalah ingin dikenali orang pada hal yang luar biasa. Wa satruha anhu rahmah. Jika ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, tak dinampak olehnya keramat, maka tidak dinampakkan keramat oleh Allah kepada orang itu, rahmat kepada orang itu. Kalau tidak, dia berada dalam keadaan hijab antara dia dengan Allah karena matlamatnya adalah karamah. Oleh sebab itu dikatakan bahwasanya orang yang menjadikan matlamatnya dalam ibadah ini keramat, maka dia telah terhijab dengan keinginannya. Dia telah tertutup dengan keinginannya. Dia telah terhalang dengan kehendaknya. Karena matlamatnya adalah terkait dengan keinginan daripada hawa nafsunya sendiri. Tapi orang yang sempurna dalam ibadahnya kepada Allah, dia tak menginginkan apapun kecuali apa yang diinginkan Allah. Nampak keramat, tak nampak keramat, tak ada beza. Justru dinampak keramat, justru dia makin malu. Lihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang dua orang yang dia diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah Ifrit, yang kedua adalah manusia, anak murid Nabi Sulaiman. Ketika diperintahkan untuk memindahkan singgasana Ratu Balqis, kata Ifrit mengatakan, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Saya boleh datangkan sebelum kamu sempurna daripada kamu bangun daripada kursi tempat duduk kamu. Kata Ifrit, dan saya adalah orang yang kuat. Menunjukkan kekuatannya. Adapun lelaki daripada anak murid Nabi Sulaiman yang mengatakan ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, aku boleh datangkan singgasana itu sebelum satu kedipan mata. Ketika dilihat di hadapannya, falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadza min fadli rabbi. Ini anugerah Tuhan saya, bukan saya. Kan sama-sama diberi kemampuan. Ifrit mampu, itu manusia mampu. Bezanya, Ifrit kata, saya kuat. Bila sampai kepada saya itu, dia telah terhijab dengan sayanya itu, keinginan dirinya sendiri.